baba mo lang, baba mo lang. Baba mo lang, yan, ganyan na. Yung kamay mo dito. Baka parang tayo malunod eh. Quiet lang ha. Guys, quiet lang po muna. Pasensya po. Ba't ka, Dad? Yun lang ha. Boy, kita ka dyan, boy. Asan yung ano niya? Isang paa lang? Dalawang paa. Ganun yung paa mo. Quiet lang po. Yan. Mag-slow muna ako eh, ha? Oo. Pero iganon mo yung... Galaw-galawin mo. Okay lang yan, Dad? Yan. Feeling ko sa kanya yung kamay dapat, Dad eh. Huwag yung paa eh. Sige. Puro kamay lang. Yan o, ganyan lang. Asan? Ito. Dali ha. Sige nga, yan. Tambay ha. Slow mo na ako ha, slow mo ha. Sige, asa yung reflection na? Reflector na. Yung ating ilaw. Lobat na ba? Sige, ganun lang. Mabilisan mo. Lobat na yung ilaw. Lobat na nga. Peram. Peram. Okay, standby. Ganyan. Hop, Masyadong dali ha. taas, ha? Tambay lang ha. Hanggang saan lang siya, Dad?